أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kemudian maka engkau sapu kedua telingamu di luarnya dan di dalamnya dengan air yang baharu, dan engkau masukkan akan kedua telunjukmu ke dalam lubang telingamu, dan sapu olehmu akan luar dua telingamu dengan perut kedua ibu tanganmu, dan baca olehmu. Di antara perkara atau adab-adab di dalam berwudu, kata beliau, sampai kepada kita membahas tentang menyapu dua telinga, yang mana hukumnya dulu. Hukum menyapu dua telinga itu adalah hukumnya sunat. Jadi rukun wudu nang anam itu terkeluar menyapu telinga. Terkeluar menyapu telinga lah. Jadi ada rukun wudu itu ada 6 perkara. Mulai niat lah, kemudian membasuh tangan, membasuh muha, yang ketiga membasuh tangan, yang keempat menyapu kepala, yang kelima kan membasuh batis, yang keenam tertib. Jadi terkeluar nengaran menyapu telinga. Nah, berarti hukum daripada menyapu telinga itu hukumnya sunat. Nah, cuma kita semalam sudah dibahas bahwasanya bagus dalam baudu itu berlebih-lebih, artinya gawi berataan, bahkan nang wajib dibasuh suruh dilebihi. Ya lah, kemudian sampai menyapu telinga jangan ditinggal juga. Nah, walaupun perkara sunat gurrah ngarannya, karena semalam jur Nabi karena orang karena di akhirat itu padanya hendak bercahaya seluruh badannya. Nah, ini oleh sebab apa karena bercahayanya seluruh awak kita di akhirat? Oleh sebab bakas wudu kita tadi. Nah, lah jadi ingin nang sunat digawi juga diantaranya menyapu telinga. Semalam kita bahas sudah nangar menyapu telinga memakai 2 jari, ada telunjuk, ada ibu jari. Telunjuk gunanya sagan di dalam telinga, ibu jari sagan di luar telinga. Jadi telunjuk nang mainakan dalam telinga, nah salah-salahnya nah macam itu. Karena ibu jarinya hanya nama milas di belakang telinganya, nah macam itu. Itu caranya semalam sudah. Nah, sampai kepada kita juga bagus sunat hukumnya membaca doa di ketika menyapu 2 telinga tadi. Napa doanya? Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Allahumma asmi'ni munadiyal jannah fil jannati ma'al abrar. Yang artinya, ya Allah, jadikan olehmu akan daku daripada orang-orang yang ketujuh mendengar perkataan yang baik. Nah, kaul itu perkataan lah. Inggih kaul itu apa? Bahasa kitanya panggilan. Jadi di antara panggilan di dunia yang bagus adalah panggilan ulama. Karena ada juga panggilan di akhirat, panggilan malaikat kena ke surga. Nah, macam itu. Nah, jadi kita bagus minta lawan Tuhan mudahan katuju bada dengar kata lah, katuju bada dengar lah. Inggi itu nang penting dah lah.
Itu nang penting lah inggih kita katuju hakun mendengar kebaikan. Nya ada juga kainalah bahasa kitanya kadada kapingin hendak mendengar kebaikan. Kalau nya kadada kapingin itu mendengar pasti ya sudah kada tajalani, pasti ya sudah kada takumpuli. Kenapa? Karena indah mendengar. Jadi minta lawan Tuhan, ya Allah mudahan ulun nikah tujuh pada dengar nang bagus. Nah, ceritalah inggih. Fayattabi'una ahsanah, bahkan bukan hanya mendengar dan mudahan juga ulun ini termasuk orang nang maumpati nang bagus-bagusnya perkataan tadi. Nah, ngarannya sami'na wa ata'na. Ujar bahasa kitanya katuju bada dengar dan memakai. Inggih, itu nilai plusnya. Pertama sudah bagus, katuju bada dengar itu sudah bagus. Cuma minta pulang lawan Tuhan mudahan hakun memakai pulang. Nah macam itu. Dua berarti dapatnya. Ya lah inggih. Kita ini kadang-kadang katuju pada dengar cuma kada memakai, kada maasi. Ya lah inggih. Kada memakai, kada maasi, kada menuruti. Padahal tahu aja sudah inggih karena mendengar, Bang. Ya lah inggih. Jadi orang misalnya ini boleh, ini kada boleh. Nah, cuma kadang-kadang kita tetap aja nang kada boleh kita gawi aja. Berarti kada fayattabi'una ahsanah. Berarti kada mau pati ngarannya. Nah, lah, nah inggih. Jadi kita minta jalan Tuhan mada dengar hakun dan mengamalkan. Ya leh, nah inggih. Nah, apalagi Allahumma asmi'ni munadiyal jannah. Ya Allah, jadikan pulang ulun ini mendengar nantinya akan panggilan surga. Fil jannah, di dalam surga, ma'al abrar, beserta orang-orang yang beruntung. Nah, ini jadi ringkasnya aja. Amun hafal doanya tadi bagus dibaca. Amun kada hafal doa di hati barang. Napa doa di hati menyapu telinga, ya Allah mudahan ini katuju dengan yang bagus. Lawan mudahan kawa mau umpati. Nah itu halah. Dan mudahan kawa maasi nang bagus-bagus nih. Nah ya lah ingginya kada ada jualan kita nih. Mendengar ya tahu nang bagus teh cuma kada maasi banyak kayak. Banyak benar lah. Bahkan amun kada sesuai lawan nafsu tetap ya kan diasinya juga. Nah kadang-kadang pilih-pilih. Bisa juga kita lah tahu aja ini bagus. Tahu aja seorang nih salah. Kenapa jadi salah? Karena mendengar ini gawian yang salah. Cuma tetap ya digawinya juga. Kenapa gerang? Karena inya kada mau umpatin yang bagus tadi. Nah barat juga. Nah inggih. Nah itu diantara ketika kita adab baudu pintangan menyapu telinga, baik menggawinya tadi dan doanya tadi. Nah inggih. Terus. Kemudian maka engkau sapulah batang lehermu. Karena sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashur raqabati amanun minal ghulli yaumal qiyamah. Nah, inggih. Jadi ada pulang di antaranya sunat hukumnya menyapu batang leher pinggulu. Nah, inggih sunat hukumnya. Apabila menggawinya imbah menyapu telinga. Nah, itu. Ya harus sesuai jalan inggihnya ada kan di kitab itu pian inggih kayak misalnya apa bakumur memasukkan baju ke hidung itu kan sebelum menyapu sebelum membasuh muha. Nah itu kalau itu hukum sunatnya tuh tertibnya tuh macam itu. Seandainya kita gawi kadang di pertengahannya bang jadi pahala juga lah kada jadi pahala. Kalau misalnya imbah membasuh inggih kepala bakumur pulang misalnya kada jadi pahala itu. Nah jadi harus tartibnya juga. Kayak itu juga menyapu apa tadi menyapu pinggulu tadi. Nah apabila tartibnya imbah menyapu telinga. Menyapu telinga sudah. Basahi pulang tangan, sapu pinggulu. Nah yalah inggih. Jadi nabi napa? Inggih orang nang menyapu pinggulunya memakai hukumnya sunat tadi napa? Insyaallah ini terpelihara daripada belenggu api neraka. Nah, karena najar Nabi bermula menyapu leher itu sentosa daripada belenggu pada hari kiamat. Nah, macam itu. Lah, inggih. Jadi pada hari kiamat baik di pada mahsyarnya kah, baik di alam api nerakanya kah, inggih ada kana rantai-rantai nang ikat pinggulu-pinggulu manusia. Nah ini insyaallah orang nang baudu sampai menyapu pinggulunya selamat daripada rantai tersebut insyaallah. Nah, dibasahi pulang lah tambahan
Nah tambahan ya lah nah enggih. Dan baca olehnya pada ketika itu. Nah dan bahkan karena ada pulang doanya ketika kita menyapu pinggul kita. Apa doanya? Allahumma fukka raqabati minan nar wa a'udzubika minas salasili wal aghlal. Yang artinya ya Allah lepaskanlah belenggu daripada pinggulku daripada api neraka, dan aku berlindung kepada Engkau daripada rantai-rantai api neraka. Nah ini mungkin barangkali leh nang kayak macam berantai, pinggul berantai, tangan berantai, batis berantai, itulah diantaranya penghuni api neraka mungkin kayak itu leh. Nah ini jadi kenapa orang nangba wudu sampai membasuh pinggulnya, sampai menyapu pinggulnya, insya Allah selamat daripada api neraka. Nah enggih kenapa tadi? Karena ini kada sampat, kada apa? Karena ini selamat daripada rantainya, mungkin barangkali selamat juga dari api nerakanya. Ya lah enggih nyata aja pang orang nang baudu, rancak baudu itu berarti rancak sembahyang. Ya lah enggih kan di antara kelebihannya tadi apa? Berarti orang ini rancak baudu. Orang rancak baudu ini paling kada sembahyang nyata. Ya le inggi kadang mungkin anak bau dua menjar kamana jar misalnya kapahumaan nare bodoh jarang ya leh, walaupun bagus saja di perjalanan bodoh, cuma jarang orang nang bodoh itu pasti anak sembahyang nyata benar sudah. Ya lah berarti orang nang istilahnya nang bodoh sampai akhirnya menyapu pinggulnya pantas sajalah selamat daripada rantai api neraka, bahkan api nerakanya selamat kena. Nah ya lah inggi. Nah terus kemudian maka basuh kakimu yang kanan serta kedua mata kakimu. Nah inggih tuntung sudah ambahnya pang apalagi membasuh batis pulang. Nah inggih basuh batis nang mana dahulu sunat nang kanan sampai mana membasuhnya kalau batis sampai mata kaki. Ujar bahasa kitanya buku lale. Nah lah inggih sampai buku lali itu wajib tuh hukumnya. Nah cuma kita memakai gurrah semalam sampai batis, sampai pertengahan batis. Nah perandau orang baris sampai lintuhut lah. Nah luar biasa lagi itu bagus. Nah inggih tadi makin apa ngaranya makin banyak kelebihannya karena makin banyak juga karena cahayanya di dalam apa di dalam akhirat karena. Nah inggih. Cuma kalau masalah batis semalam nang dijaga napa tumit itu oleh kalau muha nang dijaga dagu kalau ada basah, kalau tangan nang dijaga siku kalau ada basah, kalau batis adalah tumit nang dijaga. Nah jadi tumit hati-hatilah, itu sudah diteliti para ulama ya tak. Artinya amunnya kita kada hatian atau kurang perhatian tumit ketika basuh batis bisa kada basah bisa. Ingin dasar bujur kita lihat ke kanak-kanak hanya belajar tuhnya beri surungnya batis digusuknya jari-jari iya sudah lah kadang-kadang bahkan bisa juga kadang batisnya jadi surungnya banyu bukannya keran banyu surungnya batisnya kayak itu aja cukup lah kada cukup karena kata-kata membasuh itu berarti dengan digusuk. Nah yalah inggi dengan digusuk kayak membasuh muha, membasuh tangan, membasuh batis. Nah nang tiga macam tuh kata-katanya membasuh berarti bajunya banyak dan digusuk-gusuk. Nah itulah kadang-kawan nang inggi nang buka keran inggi masukkan tangan no kayak itu aja kaulah ada. Nah inggih terkacawali di kitab itu kayaknya boleh kada digusuk misalnya banyu nang mengalir nang landas saya disuruh batis lagi samun bagusuk landas tapi nya nah kan bisa nah inggih cuma kita artinya amun kata-katanya membasuh digusuk-gusuk nah yalah inggih terlebih tadi nampak tumit nah terlebih tuh tumit hati-hati nah inggih. Dan hendaklah engkau salat-salati akan segala anak jari kakimu yang kanan dengan kelingking tanganmu yang kiri, dan engkau masukkan kelingking tanganmu yang kiri itu di bawah segala jari kakimu yang kanan. Nah maka engkau salati dengan kelingking yang kiri. Nah gitu. Di antaranya lagi apa ketika kita membasuh batis hukumnya wajib sampai ke mata kaki, sunat dilebihi. Di antaranya lagi apa lagi sunatnya menyalat-nyalati. Nah ini menyalat-nyalati itu bahasa kitanya adalah apa ya? Nah ini nang salah batis jari batis nah dimasukkan jari cuma menyalat-nyalati itu hukumnya sunat dan ada pulang cara nang sunat.
Nah, itulah. Jadi ada caranya pulang sunat. Nah, kayak kita semalam kan menyapu seluruh kepala hukumnya sunat dan ada caranya. Kayak itulah. Jadi caranya apa? Semalam kalau kepala sampuakan jari ginang ampat nih nah, nang ibu tangan andak dipalipis lalu akan ke belakang kayak itu. Nah, menyelat-nyelati batis pun ada juga caranya sekalinya. Ini umpama batis kanan. Ini umpama batis kanan lah. Inggih kada cucuk lu angkat batis pada ini. Jadi ini aja contohnya. Anggap ini batis lah. Nah, batis kanan menyalat-nyalatinya artinya namang gusuk-gusuk salah jari-jari ini lawan apa? Lawan tangan kiri. Tangan kiri. Lah inggih. Makanya kan di tadahul itu sudah sunat hukumnya bakursi, bakadudukan nyaman menyalat-nyalati. Amun badiri kali ya leh anak-anak ma'amalakan barang yang kita nang sakali apa barang ma'amalakan nang macam ini kan sudah tahu ilmunya pang hendak rancak ma'amalakan pingkuhan ya leh inggih ya tadi ampun lagi berdiri baudunya inggih ngalih menyalat-nyalati ya leh inggih. Jadi ini umpama batis kan nyaman bakurusi baduduk nah di rumah ada kursinya atau nang kayak di langgar kita nih ada dudukannya nyaman tah. Nah inggih jadi ini umpama batis kanan menyalat-nyalitinya lawan tangan kiri inggih lawan apa? Lawan jari kalingking. Halusnya bang nyaman bang nih. Ampang ganalnya aku tabukan benar-benar ya kebanyak keganalan. Nah, menyalat-nyalatinya tuh mulai bawah sekalinya. Nah, ya lah inggih nah kayak itu berarti hendak mana tuh nah. Ini kalingking misalnya nah salat-salati kayak itu nah. Nah, kayak itu lah. Nah, umpamanya tah. Jadi lawan jari kalingking nang kiri mulai bawah. Ada kita mulai atas salatin lah. Nah, inggih nah kayak itu bacaannya. Nah, inggih. Hukum asal sunat dalam. Cuma kayaknya ada pian menyalat-nyalati itu artinya nang ma'anu salah-salahnya toh. Inggih kalaunya normal kayak jari macam kita itu hukumnya sunat. Cuma seandainya ada nang jarigi ampun maaf nang berampit benar. Leh barampit batu artinya banyu amun sakadarnya aja kada masuk. Amun sakadarnya tenang digusuk-gusuknya kada masuk karena barampit benar. Le seandainya tah inggih lah ada kan memang ada. Nah itu hukumnya menyalat-nyalati nang di antara jari gini apa hukumnya? Wajib pulang. Nah, jadi kita lihat ya jari gigi kita ini memang melarang bang. Patuh mancangkram bajalan nyala nah lain di orang misalnya nang sapatu aja di rumah bersepatu di luar bersepatu nah jadi orang takariop batis rapat batis misalnya juga bang. Nah itu wajib diselat-selati artinya wajib dibuka wajib masukkan banyu ke situ wajib camnya kayak kita sunat hukumnya. Nah cerita adalah dan baca olehmu pada ketika itu. Nah inggih ketika kita membasuh batis nang kanan apa bacaannya inggih Allahumma sabbit qadami ala siratil mustaqim ma'a aqdami ibadika salihin. Doanya apa ketika kita membasuh batis kanan? Ya Allah tetapkanlah batisku atas titian siratal mustaqim beserta batis-batisnya hamba-hamba Engkau yang saleh. Nah inggih amnya bahasa kitanya ya Allah mudahan ulun ni tatap batis di siratal mustaqim jangan gugur itu yang ringkasnya tuh kan inggih ringkasnya tuh artinya supaya berisi dalam hati berdoa membasuh batis kanan ya Allah mudahan ulun ni tatap batis jangan gugur di titian siratal mustaqim nang ujar habar riwayatnya inggih lebih halus daripada rambut lebih tajam daripada pedang. Nah, kalau menurut riwayat macam itu kita percaya. Yalah ini itu perkara gaib, perkara akhirat. Cuma kita wajib mengimani karena di antara rukun iman ada di antaranya percaya dengan hari kiamat. Termasuk hari kiamat itu perkara-perkara di akhirat. Mizan timbangan, padang mahsyar kita wajib percaya itu. Adanya alam barzah wajib percaya itu alam akhirat ngarannya. Adanya titian siratal mustaqim, adanya surga, adanya neraka itu kita wajib percaya. Inggih. Itu wajib percaya kita.
Hingga adanya pahala, adanya dosa, kita itu wajib percaya. Nah, enggih. Nah, isinilah kadang-kadang kepercayaan kita lah, nang kadang-kadang bisa banyak, bisa kada banyak. Ini bisa kuat, bisa lama, bisa bulat, bisa lonjong. Nah, itu iman ngarannya. Lah itu iman ngarannya. Percaya hari kiamat, percaya ada surga, cuma gawian pindah kada nak surga pinanya. Kan berarti imannya napa? Lunjong ngarannya, kada kuat bahasa kitanya. Nah, tahu wae pahalanya ganal benar. Cuma kulir manggawi. Iya tadi napa? Imannya kurang kuat. Yalah karena marga nang perkara akhirat ini loh iman. Ya ibaratnya tuh napa ngarannya pendorongnya. Kenapa karena jadi pandurungnya lawan iman? Karena kada kelihatan. Lain jakanya duit itu kelihatan. Itu kada lawan iman laju pada terak kita. Kenapa karena kelihatan. Orang berbagi duit, laju benar. Ya engge orang bagi sembako laju benar. Orang berbagi apa dan makanan laju benar. Kenapa karena kada perlu keyakinan itu melihat, Bang. Nah, kalau nya pahala perlu keyakinan. Banyak nang indah pinanyawan pahala. Ya lamanya duit laju benar bayar pahala tidak indah baratan bahundungan. Kenapa karena kada dilihat. Karena lawan apa melihatnya lawan iman. Nah ya lah enggih lawan iman melihatnya. Nah enggih. Nah kayak itu juga titian siratal mustaqim perkara akhirat. Nah perkara akhirat artinya lawan apa kita menilainya supaya kita kawa memikirkan lawan iman juga. Nah enggih. Jadi minta lawan Tuhan ya Allah mudahan ingin tetap batas ulun di titian siratal mustaqim. Kalau menurut riwayat macam tadi jauh nang kaya rambut, nang kaya batang nyiur aja rancak gugur. Misalnya tuh ngarang-ngarang bisa menyumbarang, jika ada kaingkutannya kurang lebih. Ya lah inggih. Maka pulang riwayatnya itu titian siratal mustaqim itu inggih 3 perjalanan. Ada naik, ada mendatar, ada turun. Inggih. Ya lah inggih amunnya harap naik kada tentu harap mendatar ya. Harap mendatar kada tentu harap turun. Inggih usia turunnya mentabau bisa juga. Nauzubillah. Nah ya lah inggih bahkan perjalanannya lawas. Naiknya riwayat 1000 tahun, mendatarnya 1000 tahun, turunnya 1000 tahun, 3000 tahun. Ah yalah inggih 3000 tahun batiti menggetar juga. Yalah inggih. Cuma itu kalaunya kita lihat artinya kita nilai lawan nang kebiasaan. Cuma Allah Subhanahu wa taala kena menjadikan hambanya itu berbeda-beda. Ada nang macam capat banar kaya sakajap mata hampai udah ka subarang ka pintu surga. Karena di subarang itu surga. Lah titian mustaqim itu di subarangnya amun kamu menyebarang surga, amun tagugur neraka. Ini jadi jangan dipaham nangaran surga neraka itu amun ampah ke kanan surga, ampah ke kiri neraka. Kan itu ada zaman menggambarkan kayak itu. Itu nyamannya tak baratan hendak ke kanan baratan. Amunnya kayak itu jalannya ini kada nang ka surga kan nang ka neraka ka baratan batiti di situ. Kalau ada pilihan jalannya kada. Ya lah inggih jakanya ada pilihan jalan nang ka kanan ka surga, inggih ka kiri ka neraka, bisa banyak ka surga orang hendak. Ya lah inggih karena ada pilihan ini kan ada pilihannya sabuting aja jalannya. Cuma tadi amun hampai ka subarang surga, amun tagugur neraka macam itu. Lah na inggih. Nah cuma tadi kembali ada nang sakajap mata baya sakijap mata hampai udah ka subarang. Ada nang kaya kilat menyambar capat bener. Ada nang kaya orang bertunggangan kuda capat, ada nang kaya nang buka, ada nang kaya berjalan, ada nang kaya bakisut, nang beting kaung. Cuma hampai juga. Nah inggih. Lalu apa aku jangan nambah kisut tuh barangnya ada apa aja asal hampai jangan juga mudahan capat. Lah ingin mudahan capat juga ya kada lawas langsung ke surga. Nah ya inggih. Kenapa tadi? Karena bagiring amal juga. Nah bagiring amal juga inggih itu Bang. Di antaranya kalaunya kita lihat fadilah orang bakurban. Ya fadilah orang bakurban apakah di akhir bakandaraan penyamannya orang padanya yang ala inggih lapah bajalannya bakandaraan inggih sapinya halus ya inggih muatlah batujuh oh tasarah Tuhan ini digenakan Tuhan kan di sana enak
Ya lagi atau saikung saurang kayaknya jadinya bisa juga saratuhan aja itu hukum Tuhan boleh 7. Nah ya lah ingin bakor boleh 7 kayaknya jadi kendaraan paling yang disuruh pilih nang apa pilih nang sempurna ya lah ingin tahunnya umurnya jangan istilahnya apa nang jangan cedera apa-apa jangan kenapa garang karena itu jadi kendaraan kita kayaknya di akhirat sampai baditi pun bakal kendaraan juga kayaknya nyaman ngaleh nyaman benar. Nah, ini itu doa diantara ketika kita membasuh batis nang kanan. Kemudian maka engkau basuh kakimu yang kiri. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan kita berilmu yang manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan kita beri Allah taufik hidayah kau mengamalkan dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma amin.